Good morning. Freit mie wada hia sennen. Ekj frei mie vondoag fa onse Leeda, waut wie sungen, wiels dee gonen bloos sea fein met dise Bootschoft. Un soo, wie sent en de Bootschoften, dee nanen wie Mien Hus. Un daut haundelt sikj von, wua Josua, hee sajcht to de Israeliten: "Ekj oba, un dee waut to mien Hus jehieren, wie wellen däm Harn deenen." Un dit woa wie vondoag sea kloa kjrieen, daut wie wellen däm Harn deenen. Weet jie, hia haundelt sikj daut om, daut see kjeemen von eene Aufjetarie. Josua sajcht: "Jie kjennen junt wälen, aus jie dän Gott wellen deenen, waut june Väaväda doa soo aun jane Sied Eufrat deenden." Weet jie, daut wia, wua Abraham von kjeem. Un Abraham kjeem ut eene Aufjetarie rut. Daut es emma interessaunt to denkjen, aun to denkjen, daut Gott wäld sikj eenen Maun, waut von eene Aufjetarie kjeem, un lieed dän von Gott. Ooda jie kjennen de Jetta deenen, waut dee en Ägipten hauden, ooda de Jetta en daut Launt, wua jie nu sent. Ekj oba, un mien Hus, wie wellen däm Harn deenen. Un soo doa well wie vondoag aun denkjen. Väajen Sindach funk ekj aun to räden von dit Boot. Un een Maun but sikj een Säajelboot un hee vetieft sikj bloos met daut, waut bowen Wota es. Un weet jie, daut, waut bowen Wota es, daut kjenn wie seenen, daut sent de Dinja, wua wie veschaufen, wie buen ons dee. Ekj säd junt väajen Sindach aul, daut wan wie denkjen aun onse Kjoakj un de Jebieda, waut wie buen, daut es bowen Wota. Un soo, wie wellen vondoag unja Wota gonen. Un soo de Froag es, waut es unja Wota? Ooda waut es wichtich, wan wie aun daut denkjen? Un soo, ekj nan dise Bootschoft Unja de Wotalienje. Un dit es de Froag, waut es unja de Wotalienje? Nu, ekj well junt eene Auntwuat jäwen. Veleicht woat eene aundre Auntwuat sennen, aus jie jedocht haben, oba ekj well haben dise Auntwuat, dee saul en jun Hoat nenbrennen. Wan wie dise Auntwuat nich rajcht kjrieen, dan sent wie en groote Trubbel. Wan dise Auntwuat nich rajcht es, dan stalt ons Boot om. Un soo de Auntwuat es nich en waut, oba en wäa. De Auntwuat es nich en waut, oba en wäa. Un wan wie dit nich rajcht kjrieen, dan sent wie en Trubbel. Weet jie, wie kjennen ons vetiefen met Dinja, waut bowen Wota sent. Un ekj well junt vondoag mearere Dinja wiesen, wua Jesus met Menschen omjinkj un hee vesocht an emma wada no dän Wäakj to kjrieen. Hee vesocht an emma wada unja Wota to kjrieen. Oba de Menschen, dee wullen nich unja Wota gonen. Un daut es met ons krakjt soo. Wie wellen doa, wua wie seenen kjennen. Un weet jie, wie denkjen eenjemol äwa, daut es leicht, aun waut jleewen, waut du seenen kaust. Oba daut es äwahaupt nich mol jleewen. Jleewen es really een Dinkj, wua wie opp hopen, waut wie nich seenen kjennen. Un soo, wie kjennen Gott nich seenen. Nu, wie kjennen veleicht seenen, waut Gott deit. Wie jleewen aun Gott, wie haben am beläft en ons Läwen, oba wie kjennen nich seenen. Un soo, daut es ons schwanda, wan daut, waut unja de Wotalienje es, daut jeit goanich to seenen. Un soo, ekj räd von de Jeschicht väaje Wäakj, wua dis Maun but sien Säajelboot, oba hee but daut unja dem Wota, doa but hee nich een Jewicht aun. Un dan stelpt siene Lomp äwa. Soo, vondoag woa wie doa besonda aun denkjen. En Lukas 24, doa sajcht dit: "Un hee funk von Moses un aule Profeeten äare Schreften aun un läd an daut ut, waut von am jesajcht wia." Nu weet jie, daut haundelt sikj hia om Jesus siene Jinja. Jesus es jestorwen un see gonen no Hus, no Emmaus, un Jesus kjemt met an toop gonen. Un dan lajcht hee an de Schreft ut. Un hee sajcht an, daut de gaunze Schreft von Aunfank bat Enj haft met Jesus to doonen. Daut haft nich to doonen met een relijeeset System, daut haft nich to doonen met onse Emtjes no Räajel, daut haft met eene Persoon to doonen. Un soo, dit es een sea, sea wichtja Punkt fa ons, daut wie daut kloa kjrieen, daut diene Erleesunk haft met eene Persoon to doonen. Nich met die, nich met diene Woakjen, nich met du waut aula kaust toopstalen, oba daut haft met eene Persoon to doonen. Un soo, ekj doo nu groot, ekj hab aunjefongen dit Joa derch de Bibel to läsen, soo aus de Bibel no de Räajel passieet es. Weet jie, onse Bibel es nich soo toopjestalt, aus et no de Räajel passieet es. Un soo, daut es een YouVersion Bible App, doa sent aulahaunt Plons, wua jie kjennen läsen. Un soo, ekj wäld mie daut dit Joa, un mie es et interessaunt, oba ekj well uk kjikjen, wan ekj derch de Bibel läs, waut sajcht de Bibel von Jesus? Wan wie denkjen eenjemol, daut Oole Tastament rät goanich von Jesus, oba wan Jesus ons sajcht, waut de Schreft von am sajcht, dan es hee em Oole Tastament. Wan daut Niee wia noch goanich jeschräwen. Un soo, hee rät von daut Oole Tastament un daut gaunze Gott sien Wuat, Gott sien gaunza Erleesungsplon, daut diet aula no eene Persoon. Un soo daut es waut wie sungen onse Leeda, un daut interessieet mie vondoag, de Leeda waut wie sungen. Ekj well junt hia eene Reif wiesen. Veleicht hab jie mol eene Reif jeseenen. Oba weet jie, wan jie jun Ford wudden soone Stit aunsaten, dan wudd dee sikj leichta schuwen. Un soo, ea dee daut, ekj well nich Trubbel. Oba weet jie, ekj well junt met dise Reif waut lieren, waut mie mol een Prädja lieed, Joaren trigj. Daut haft mie maunchmol sea jeholpen, besonda wan doa een poa Christen sent, waut een bät veschieden denkjen äwa Dinja. Un soo, de Froag es, waut es hia enne Medd? Waut es de Meddelpunkt von dien Gloowen? Fa waut läfst du, wan du denkjst aun dien Gloowen? Un soo hia enne Medd es Jesus. Jesus es de Nowel, soo to sajen. Daut es wua daut Rad aunjeschrowen es. Wan daut doa twei jeit, ooda wan dit hia nich foadich es, dan sent wie en Trubbel. Ieescht en Ontario, dan haud wie eene Wienachtsparade. Un Desfile nanen wie daut hia, nich? Un soo doa hauden see eene Koa emma to dee Tiet. Ekj weet nich, aus see noch emma haben, oba dan hauden see de Koa un dee hauden see de Räda soo jemoakt, daut de Nowel aun eene Sied wia. Un dan kjeem dee doa veleicht waut opp jeduckat. Un soo dan deeden see met oppspeeden un hoof een Hinjabeen emma opp. Un soo, daut sach emma funny. Oba weet jie, wan Jesus nich enne Medd es un wie haben daut veschowen, dan stuckat ons Läwen. Un wan wie hia wudden veleicht een Korridor foaren met onse Räda, wie wudden meist nich mol aunwoaren, met daut stuckat anyway, soo, nich? Oba weet jie, ons jeistlichet Läwen, daut stuckat eenjemol, un wie haben aulahaunt Trubbels en ons Läwen, wan wie haben dit hia enne Medd veschowen. Un soo, ekj well junt wiesen, waut de Fient met die well, wan daut kjemt bie dit. I mean, hee wudd jlikj, wan du Jesus äwahaupt nich kjanst, oba wie doonen. Wie kjanen Jesus, un de mieeschte von ons, jleew ekj, jleewen aun Jesus, wie haben Jesus aunjenomen, bloos de Trubbel es, daut wie dit hia veschuwen. Un soo, Jesus es enne Medd, daut Rum, daut es de Heilje Jeist. De Frucht vom Jeist es Leew un Freid un Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit, Selfstbeharschunk. Daut sent Dinja, waut de Bibel sajcht, dise Frucht es en die, wan de Heilje Jeist en die läft. Un soo, Jesus un de Heilje Jeist, daut es faust. Daut bicht nich. Daut kjenn wie nich met romschuwen. Weet jie, ekj horcht dise Wäakj no eene Bootschoft von een aundra Prädja. Un hee säd, un ekj weet nich, wuasoo daut es, oba hee sajcht, daut vondoag 70 Prozent von de soojenande wadajebuarne Christen en Amerika jleewen nich mea aun Jesus auleen fa Erleesunk. Un soo, wan see daut nich mea jleewen, dan es miene Froag, wäa es wadajebuaren? Ooda waut meent daut dan äwahaupt? Because wan wie Jesus velieren, Petrus sajcht en Aposteljeschicht 4, Varsch 12, daut ons es sest kjeen Nomen jejäft unja de Sonn aus bloos Jesus. Jesus sajcht: "Ekj sie daut Broot." Hee sajcht: "Ekj sie daut Läwen. Ekj sie de Auntwuat." Un soo, wan wie nu aunfangen, Jesus to veschuwen met een aundra Gott, dan sent wie sea en Trubbel. Een Dinkj, waut de Bibel lieet, waut ekj nich soo jleich, daut es, daut doa kjemt eene Tiet von Auffaulen, ea Jesus woat trigjkomen. Un weet jie, ekj hab soon Gloowen, daut een werkjlich wadajebuarnet Kjint Gottes veliest nich sienen Gloowen. Gott helt dän. Daut es een Thema von eene aundre Bootschoft. Oba wan doa een Wajchgonen von Jesus es, wie seenen daut vondoag en Amerika. Wiels Amerika es een Launt, waut Jesus kjant. Amerika es een Launt, waut de Bibel jehaut haft von ieeschten Dach aun. Amerika haft Städen, waut see nanen de Bible Belt of America, like, daut es de Bible Belt von de States. Un soo, en Nuadamerika, wie kjanen Gott, wie kjanen Jesus, oba Menschen gonen bie de Dusende wajch von dit un nämen aundre Sort Gloowes aun. Un ekj jleew, daut es Poat von daut Auffaulen, wua de Bibel von rät. Un soo, wan wie Jesus veschuwen, daut es, waut doa dan passieet. Un soo, wie haben Jesus, wie haben dän Heiljen Jeist, dise Dinja sent faust. Dit es witt un schwoat, saj ekj, daut kaust du nich met romschuwen. Dit kaust du nich to Sied lajen, sajen: "Oh, dit bruck ekj nich." Oba weet jie, de Reif, daut es Gum, de Reif, dee kaun bäjen. Un soo, wan jie een Foatich bie eemol wudden met Stol foaren, dan wudd sikj daut noch aundasch feelen, nich? Un soo, onse Reifen, dee kjennen bäjen. Un hia en dit Jreiw, doa sent dusende Dinja bennen. Nu, ekj hab hia bloos een Dinkj nenn, bloos Musikj. Oba Musikj es eent von de Dinja, waut ons trannen deit aus Christen. Un doaromm hab ekj daut doa bennen. Wie wudden hia kjennen menschelje Erfolg ooda menscheljet Schaufen, onse Woakjen. Oba dise Reif haft dusende Dinja bennen, waut nich witt un schwoat sent. Daut sent feine Dinja, some von dee. Daut sent goa schlajchte Dinja, oba daut es niemols un never de Grunt fa dien Gloowen. Un dit es wua wie foaken oppmessen. Soo, hia es waut de Fient met die well. De Fient well han, daut du saust Leew un Musikj omtuschen. Nu hast Leew en de Reif, nu deit Leew bäjen, Leew es greif, daut es nich mea soo wichtich, daut ekj die leewen doo, soo lang aus du de rajchte Musikj hast. Un wan du nich no dee Musikj horchst, waut ekj doo, dan kaust du nich een Christ sennen. Ooda wan june Kjoakj nich soone Musikj spält aus wie doonen, dan sie jie ieescht nich eene christelje Kjoakj. Daut es woo wie foaken räden. Un dit es waut passieet es. Wie haben Leew enjetuscht fa Musikj. Un soo waut de Fient nu well, es daut wan ekj un du toop komen, dan woa wie emma dolla von dit räden. Wie woaren ons emma dolla woaren. Wie woaren emma luda räden. Wie woaren emma dolla ons vedaumen. Un ekj woa die schwoat moaken, du woascht mie, bloos wäajen de Musikj waut du horchst. Na, daut jeft soone Musikj waut nich goot es. Daut es aulabie. Oba Musikj es Musikj. Na, wie kjennen hia eent sest waut nämen. Un wie Mennoniten haben aulahaunt, wie haben Kjleeda nämen, wie haben onse Boggis, wie haben veschiedne Dinja en dise Reif nämen. Dan haben wie dee enjetuscht met Leew. Oba de Fient well noch een Dinkj, waut noch wichtja es. Daut es, hee well Musikj entuschen met Jesus. Nu es Jesus greif jeworden un Musikj es schwoat un witt. Un dit es waut passieet es met ons mennonitischet Volkj. Nich bloos met Musikj bloos, oba met väle aundre Dinja. Un soo Jesus, wie weeten von Jesus, wie haben von dän jehieet, wie haben veleicht soogoa onse Bibel jeläst eenjemol, oba wie kjanen Jesus goanich. Oba waut wie kjanen, daut sent onse Räajlen. Oba wie haben onse Entjes aula no Räaj. Oba waut wie met Jesus doonen, daut es Näwensach. Un soo haben wie väl Menschen, waut en äa Läwen, see wudden sikj Christen nanen, oba see kjanen Jesus nich. Un weet jie, Lied, wan wie Jesus veschuwen, un dit Rad, wan wie dit hia omtuschen, dan sent wie en Trubbel. Un soo, daut es een sea, sea wichtjet Prinzip, daut haft mie foaken sea jeholpen, wan du met aundasch denkjst aus ekj, daut wie daut kloa hoolen, daut daut es een greiwet Dinkj. Un du kaust soo jleewen, aus du west, soo lang aus wie kloa sent met Jesus. Un soo, daut es de Hauptsach. Soo, ekj well junt some Dinja vetalen von Jesus, von dee, woo Jesus vesieekjt, Menschen unja daut Wota to kjrieen. Ekj docht mie dan, unja Wota, like, du kjest äwahaupt nich odmen, nich? Jan siene Ehe, dee haud sikj soo jefeelt aus 10 Minuten. Hee wia aul väle Joa befriet, oba daut wia soo aus 10 Minuten, oba unja Wota. Un soo, hee haud ons stoot kjeene Loft jekjräajen. Oba anyway, wie wellen een bät kjikjen. Jesus, hee rät en Bergprädicht en Matäus 7, Varsch 24: Wäa miene Räd, ekj well han, jie sellen daut moakjen, daut daut haundelt sikj om Jesus. Hee sajcht: Wäa miene Räd jehieet haft un deit, waut ekj jesajcht hab, es soo aus een vestendja Maun, dee sien Hus opp dän Steenjrunt but. Dis Steenjrunt es Jesus. Dis Steenjrunt es nich onse Kjoakj, daut sent nich diene Woakjen, daut es nich dien Jelt, ooda daut es nich dien, waut du aula kaust doonen un woo du deenen deist en de Kjoakj un aul dee Dinja. Daut sent goode Dinja, daut mott nich rajcht vestonen. Oba daut es nich de Grunt. Daut es nich daut Jewicht unja een Boot. Un soo, wan dit dien Jewicht es, dan woat et äwastelpen, wan de Wint kjemt. Un soo, hee sajcht, dee but opp dän Grunt. Un de Räajen foll, un daut Wota kjeem, un de Wint bloos, un dee schluach jäajen daut, un daut foll doch nich. Soo, Jesus sajcht, wäa am kjant, wäa mie kjant, wäa miene Räd kjant, dee blift bestonen, wan de Wint uk pust. Un weet jie, de Wint, dee pust en dise Welt ea ooda lota. Wie haben de Jeschicht von Nikodemus. Nikodemus kjemt no Jesus un wie weeten nich krakjt wäajen waut. Een Prädja, dee lieed et mol soo ut, daut Nikodemus, hee wia Poat von de Farisäa. Un soo, see hauden äare Entjes aula krakjt no Räaj. See wieren relijees un see wisten krakjt, waut et must. See hauden de rajchte Kjleeda aun, see hauden de rajchte Kjoakjenservice, see hauden de rajchte Sinagoge, see hauden aules, like, de Entjes wieren aula no Räaj. Un nu kjemt Jesus jegonen un hee stalt de Entjes om. Un daut es schrakjlich onjemaklich. Un daut es mie dietlich, daut daut es. Wan eemol wäa kjemt un dee deit aules vedoawen, waut wie doonen un waut wie ons nu aul soo von Joaren toopjestalt haben, daut es onjemaklich. Soo, Nikodemus woat jeschekjt no Jesus, toom Jesus beräden, daut hee woat Poat woaren von äare Grupp. Soo lieed de Prädja daut ut. Ekj weet nich, daut wia, woo Nikodemus doa han kjeem. Oba mie es daut interessaunt, doa dän Wajch aun to denkjen. Un soo, wan wie aun denkjen, daut Nikodemus kjemt no Jesus un hee es jeschekjt von dän Huagepriesta un hee saul nu mol met Jesus räden, seenen es nich kjennen Jesus beräden, daut hee woat äare Jemeent aunschluten. Un dan kjennen see dän veleicht een bät controllen, daut hee nich aul dise domme Dinja sajcht, waut an Trubbel moakt. Un soo, Nikodemus kjemt no Jesus. Un Jesus nemt dän fuaz unja Wota. Hee stekjt dän. Nich gaunz, oba weet jie, Jesus, hee sajcht am, waut wichtich es. Un hee sajcht soo, Jesus säd to am: "Ekj saj die de Woarheit, wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen." En aundre Wieed, wäa mie nich aunnemt, wäa nich aun mie jleeft, Nikodemus. Like, ekj woa nich june Grupp aunschluten, wie ekj kom met waut Nieet. Like, dise Relijoon, waut du jedeent hast, Läwenstiet, un weet jie, Nikodemus haud Läwenstiet bowen Wota jeschauft. Hee haud Läwenstiet met daut sikj vetieft, woo see äare Relijoon toopstalden, äa menscheljet System. Un dan sajcht hee: "Gott leewd de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän." Daut dreit sikj om Jesus, Lied. Daut Jesus es dee, waut jestorwen es. Jesus es dee, waut oppstunt, am begroft un dan stunt hee opp. Hee sett biem Voda, oba daut dreit sikj om Jesus. Un soo Jesus nemt Nikodemus unja Wota un hee sajcht: "Weetst du waut, Nikodemus? Dien gaunzet relijeeset System, like, du hast daut aules soo schmock toopjestalt un daut dreit aules soo glaut un daut es eene jeschmäade Maschien, daut schauft aules fein. Weetst waut die fält? Jesus." Un weet jie, Lied, daut es bie ons 100 Prozent krakjt soo. Wie kjennen een sea straumet System haben. Un weet jie, wie aus Kjoakj, eent von onse Wieeten enne Kjoakj es Dinja butajeweenlich goot doonen. Un soo, wie strenjen ons sea aun, toom daut wie wellen Menschen goot bedeenen. Ekj strenj mie sea aun, toom junt de baste Bootschoft brinjen. Un soo, wie strenjen ons aun, toom onse Kjinja daut baste bedeenen. Un wan jie hia nenkomen, wie wellen junt dän basten Koffe aunbeeden. Wie wellen eene Kjoakj sennen, wua jie junt tus feelen. Un wan jie hia nenkomen, jie sellen daut feelen, daut jie sent waut wieet. Oba weet jie waut, Lied? Daut es rein aula bowen Wota. Aula. Waut junt werkjlich fält, es Jesus. Oba wie doonen dise aundre Dinja, wan wie wellen die no Jesus brinjen. Daut es daut Hauptziel. Un daut es waut Jesus met Nikodemus deed. Wie haben de Jeschicht von de Samarita-Fru. Un jie sent bekaunt met dise Fru. Dise Fru haud Läwenstiet bowen Wota jeläft. Un weet jie, dise Fru, dee haud een schwoaret Läwen jehaut. See haud fief Mana jehaut, dee fiefmol divorced. Un nu läwd see met een Maun, waut nich äa Maun wia. Nu, eenjemol deed dise Fru een schlajchten Nomen jäwen, wäajen see soo foaken divorced wia. Oba weet jie waut? See läwd en eene Tiet un en een Volkj, wua Frues äwahaupt nich een Rajcht hauden. Dee hauden sea weinich Rajcht. Eene Fru kunn nich mol really fa divorce gonen. Un soo daut, dit wia eene Fru, waut fief Mana hauden to Sied jeschmäten. Ekj horcht soo trigj een Prädja. Un hee jleewd, dise Fru, daut wia eene sea schmocke Fru jewast. Wan emma wada häakjt dee wua met Mana toop. Un soo, Mana befrieden sikj, oba irjentwaut wia aun dise Fru, un meist waut wia dan oolt met dee, un dan schmeeten see dee to Sied. Soo, dise Fru, dee wia aul fiefmol rutjeschmäten worden, soo to sajen, von een Maun. Un soo, dise Fru, dee haud Bedürfnisse, dise Fru haud Probleme, see haud Weedoag. Oba weet jie, dee Weedoag wieren bowen de Wotalinie. Un see bejäajent Jesus biem Borm, un weet jie, daut es interessaunt, Jesus sajcht, hee mott derch Samarien gonen. Jesus must dise Fru träfen, toom ar ruthalpen, toom ar, soo to sajen, unja Wota nämen. Un soo en äare Vetal sajcht Jesus, Jesus auntwuad un säd to ar: "Wan du de Gottesgow kjanst un wist, wäa dit es." Jesus brinjt de Vetal no sikj. Un hee sajcht to dise Fru: "Weetst du waut, dit Wota, waut du hia schepst, daut woat die emma darstich loten. Dien Läwen, diene Relijoon, aules, waut du vesieekjst to doonen, toom diene Entjes no räden, daut lat die ladich. Weetst du, waut die fält? Mie. Die fält een Erleesa. Die fält dän Messias." Daut es really, waut Jesus noch han well. Hee nemt ar unja Wota. Un soo hee sajcht: "Wan ekj die woa drinkjen jäwen, daut woat läwendjet Wota sennen. Daut woat en die eene Kjwal jäwen. Dan woascht du nich mea darschten." Un weet jie, dit mott wie vestonen aus unja Wota. Väle, väle Menschen, un foaken wie selfst, wie gonen ons darstich rom dise Welt. Wie sieekjen onse Probleme to solven opp eenen Wajch, seenen, daut wie nich mol irjentwua waut kjennen toopstalen, daut et mol woat scheena gonen. Oba wie wellen nich no Jesus gonen. Oba du hast de Auntwuat. Un soo Jesus auntwuad un säd to ar: "Wäa von dit Wota drinkjt, däm woat wada darschten." Väle Menschen gonen darstich em Läwen aun. Weet jie, wua wie aun em Läwen rom? Wan wie sent bowen Wota. Wan wie een bät dolla schauften, dan wudd et scheen. Wan ekj noch daut kunn kjeepen. Wan ekj mie een jratret Hus kunn buen. Ooda wan ekj een jratret Business haud, ooda een niera Truck kunn kjeepen. Wan ekj dit kunn, ooda wan ekj daut kunn, wan ekj jan kunn, wan ekj dit kunn, dan wudd mie daut scheen gonen. Weet jie waut? Daut wudd goot. Daut es meist waut en Oolen, dan schmiet wie de Fru wada rut. Dise Fru hauden see aul fief mol. Weetst, wan ekj dän Maun wudd kjrieen, wan ekj dee Fru, wan daut mien Boyfriend kunn sennen, ooda dit miene Girlfriend kunn sennen, dan wudd et scheen gonen. Die fält daut aun Jesus. Nu, dise Dinja sent nich schlajcht. Die fält een rajchta Boyfriend ooda Girlfriend. Daut kaun aules soo sennen. Oba weetst du waut? Die fält daut aun Jesus. Wan wie unja Wota gonen un soo Jesus sajcht, wan du von dit Wota woascht wieda, von dis Borm, I mean, die fält daut Wota nich, du motst jieda Dach komen schapen, oba weetst du waut? Daut lat die ladich. Jeistlich ladich. Jesus rät von de Seel. Wäa oba daut Wota drinkjt, daut ekj jäw, däm woat niemols mea darschten. Weetst du, daut moakt kjeen Senn, bowa Wota. Oba wan wie aun Jesus denkjen, hee sajcht meamol soone Dinja. Un soo, hee nemt ar unja Wota, hee vesieekjt ar unja Wota to nämen. Oba dise Fru lat sikj nich unja Wota nämen. Dise Fru, see deit dan daut Thema endren. Un soo, dan sajcht see to am, weetst du, de Juden un de Samarita, see wieren sikj fientlich wäajen veschiedne Dinja, ekj woa dee Jeschicht nich gaunz vetalen. Oba see hauden een Boajch doa en Samarien, wua see bowen aunbäden deeden. Un soo de Juden hauden en Jerusalem. Un soo nu es de Froag, woone Kjoakj es rajcht? Es dee doa opp Janning Darp, ooda es Lebenswasser? Ooda wua saul ekj no Kjoakj foaren? Daut es really de Froag, wua see han jeit. Un soo dan sajcht Jesus to ar dit. Oba de Tiet kjemt, un es nu aul doa, daut de woarhauftje Aunbäda dän Voda em Jeist un en de Woarheit aunbäden woaren. Un Jesus sajcht to ar, weetst du waut, Fru? Doa en Jerusalem, wua de Tempel steit, ooda hia opp dis Boajch, wua jie aunbäden, daut es beides nich de Städ, wua wie Jesus finjen. Jesus, dee läft en ons. Nu weet jie, wie han ne Kjoakj un wie sent brow met onse Kjoakj un wie freien ons, oba dise Kjoakj es nich de Städ, waut die daut eewje Läwen jeft. Bitte doot mie rajcht vestonen. Onse Oppgow es, die no Jesus to leiden. Oba bloos wan du hia best un wan du ons Koffe drinkjst un soo scheen es dee uk schmakjt un aules, wie haben de baste Koffe, soo aus du doamet stemst, dan sent wie feine Christen. Un soo, nu, oba weet jie waut, Lied, daut sent feine Dinja. Un wie jlikjen daut, onse Musikgrupp un de Leeda, waut dee sinjen, Mensch, daut jeit scheen aunbäden. Daut jeft die nich daut eewje Läwen. Jesus deit. Un dan mott wie kloa han. Dise aundre Dinja, dee woa wie jlikj aula wajchschmieten. Oba wan wie nich unja Wota gonen un ons Boot haft nich Jewicht unja Wota, dan kaun daut sea leicht äwastelpen. Jesus siene Nofolja. Dise Nofolja, daut wia, I mean, daut wia eene interessaunte Kjoakj. See hauden Broot jejäten, 5000 haud Jesus jefoodat, von Broot un Fesch. Un dan kjeemen see Jesus hinjaraun un dan haft Jesus eene lange Unjahoolunk met an. En Johanes 6 kjenn jie daut läsen, daut es eene interessaunte Unjahoolunk. Oba see sent bowen Wota. Un see wellen mea Wunda, see wellen mea Dinja bowen Wota. Un Jesus vesieekjt an unja Wota to kjrieen. Hee sajcht, es dit, schauft junt Äten aun, daut nich vekomen deit. Weet jie, daut waut bowen Wota es, daut woat vekomen. Mien Grootpapa haud mol een nieet Hus, daut es vondoag fuat. Stootje trigj, dan wia ons Sän hia von Ontario un dan fua wie mol doa soo no de Jäajent, wua ekj jebuaren sie. Ekj hab mol jesajcht, nich, daut ekj sie doa dicht bie Torreón jebuaren, hinja een Moskitostruck mank de Kloppaschlang. Daut es, wua ekj jebuaren sie. Daut es een Wunda Gottes, daut ekj hia sie. Daut really es, wan jie wudden miene Jeschicht weeten. Un soo, wie fuaren doa met han, om to seenen, wua wie mol jewont haben, oba de Hiesa sent doa fuat. Doa doonen see vondoag pläajen äwa de Stap, wua ekj schleep, to dee Tiet. Un weet jie, de Dinja en dise Welt, dee vegonen. Jie haben junt aul mol waut Nieet jebut ooda jekoft un daut es vondoag vebrukt. Daut es bloos, daut es schauft. Hee sajcht, schauft junt Äten aun, daut fa daut eewje Läwen blift. De Menschensän, moakjt junt dit. Dien eewjet Läwen kjemt nich, wan du bowen Wota sea schaufst, ooda du hast de rajchte Kjleeda, de rajchte Hauptbedakjunk, ooda aules, aule Entjes sent no Räj en dien Läwen. Daut es nich von wua daut kjemt, daut kjemt von dän Menschensän. Un soo, daut mott wie sea kloa hoolen. Dan säden see to am: "Waut deist du fa een Wundatieekjen, daut wie daut seenen un aun die jleewen? Waut deist du fa Wundatieekjen?" Weet jie, wua see wieren? Bowen Wota. Daut, waut wie seenen kjennen. Mensch, daut jeit scheen, wan wie een Wundatieekjen haben, nich? Hab jie mol een Wunda beläft? Un Gott haft junt veleicht opp een wundaboare Wies jeheelt, ooda doa es irjentwaut en dien Läwen wundaboa passieet. Dee Dinja, dee gonen scheen. Un wie wellen dee. Un daut halpt ons eenjemol, wan wie dee haben. Oba weet jie waut? Daut es bowen de Wotalinie. Un soo, see wullen Wundatieekjens. Waut deist du? Wie wellen waut seenen, daut wie jleewen. Un weet jie waut? Seenen brinjt nich Gloowen. See sagen Wundatieekjens jieda Dach. Jesus heeld de Lome, de Blinje kunnen seenen, de Doode stunden opp, de Aussazje worden rein, un soo veschiedne Dinja hauden see jeseenen, see eeten Broot un Fesch, daut wia groot passieet. Soo, Jesus jinkj opp daut Wota, veschiedne Dinja passieeden doa runtom an, jieda Dach. Un weet jie, waut see säden? Wie sent mau een Wunda. Na, woa wie jleewen. Un weet jie, daut es krakjt, wua wie kjennen sennen. Ekj hab mol jesajcht, wie haben de Schreft, wie sent de jesäajenste Menschen opp de Welt, wan et kjemt bat Gott sien Wuat. Un woo wie daut läsen kjennen, un väasproaken un vestonen un aul dee Dinja. Wie kjennen no horchen, wie haben en ons Phone, en ons Computer, en ons iPad, wie haben aules, waut ons fält. Un wie sajen: Gott, doo mol een Wunda, dan woa ekj aun die jleewen. Daut es, wua see wieren. Un soo, daut es, wua wie kjennen sennen. Un doawäajen saj ekj to junt, woa wie ons loten von Jesus unja Wota nämen. Woa wie mol kjikjen, waut es aun ons Boot aun. Waut henjt doa unja Wota? Es doa een Jewicht, daut daut Boot woat bestonen bliewen? Wäa mien Fleesch at un mien Bloot drinkjt, Mensch, daut hieet sikj funny, ooda nich? Bloos mol jlikj aunjedocht. Oba waut Jesus sajcht es, weetst du waut? Wan du nich mie hast, dan helt sikj daut jlikj, waut fa een Wunda du hast. Daut helt sikj jlikj, waut aul en dien Läwen passieet. Daut helt sikj jlikj, woo scheen un aula jeit un woo schmock de Entjes aula sent un woo fein aules en dien Läwen es. Wan du nich mie hast, dan best du bowen Wota. Un soo, wie motten Jesus kjanen lieren. Mien Fleesch es daut woare Noarunk un mien Bloot es de woare Drunk. Un soo, wan wie Jesus han, dan ha wie de Auntwuat. Et es eene Jeschicht von een elra Maun. Hee es en de Kjoakj, un de Kjoakj, dee deed Owentkoakjen han. Un dis elra Maun, dee es 70 Joa oolt, hee es de rikjsta Maun en de Kjoakj. Un nu haft see eene Enlodunk, een Owent, un nu kjemt de Maun no väaren jegonen, un de Prädja, dee es excited, disa, dee woat nu komen. Like, nu woaren see dän brucken, dee woat sien Jelt jäwen, dee woat dit un jant, un de Prädja haft aulahaunt Dreem, waut see nu woaren doonen. Un de Maun sajcht: No, ekj kom nich hia han wäajen Deenen ooda Schaufen, mie fält daut aun Jesus. Ekj sie Läwenstiet en de Kjoakj jewast, ekj ha Läwenstiet hia jejäft, ekj ha Läwenstiet hia metjeholpen, ekj wia soogoa en veschiedne Komiteeen. Weetst du waut, ekj ha noch niemols Jesus jehaut. Mie fält Jesus. Veleicht sent some von junt soo doa. Wie sent aul Läwenstiet en de Kjoakj jewast. Wie haben von kjlien aun haben wie daut jehieet. Oba hast du werkjlich Jesus? Daut es de Froag. Un soo daut es, wua Jesus ons well hannämen. Maria un Martha, see wieren en de oajchste Tiet von äa Läwen. De Brooda wia jestorwen. Aules, waut see seenen kunnen, es, daut de Brooda es doot, Jesus es nich hia. Wie haben am aul vea Doag begroft un daut es aula derch. See wieren opp soone Städ, veleicht best du doa mol jewast, eene Städ, wua du soo denkjst: Mensch, dit es derch, like, oba dit sent Dinja, waut bowen Wota sent. Un soo Jesus vesieekjt an to halpen. Jesus säd to äa: Ekj sie dee. Ekj sie dee. Moakj junt daut, wua Jesus äa hannemt. Hee sajcht äa nich: Mie jaumad daut soo äwa die, daut es soo schod, daut Lazarus jestorwen es. Hee sajcht: Ekj sie hia. Jleew aun mie. Un soo hee sajcht: Wäa aun mie jleeft, woat läwen, wan hee uk stoaft. Wäa aun mie jleeft. Nich wäa doa en Lebenswasser Kjoakj es, wäa en Kjleenjemeent es, wäa en jane Kjoakj es, en dise Kjoakj. Wäa Jesus jleeft, haft daut eewje Läwen. Un soo, wan dien Brooda jestorwen es, dien Kjint es jestorwen, dien Maun, ooda waut emma aula, dan kjemt Jesus un hee sajcht: Jleew aun mie. Un daut es eenjemol schwoa to dise Tiet. Dan hab wie Paulus. Saul, ooda Paulus, hee wia, I mean, wan du een Mensch wust weeten, waut doa 100 Prozent aules no Räd haud, hia es hee. Horch mol, waut hee von sikj selfst sajcht. Ekj wort aum achten Dach beschnäden. Ekj staum von daut Volkj Israel, däm Staum Benjamin. Ekj sie een Hebräa von Hebräa, vom Jesaz jehia ekj to de strenje Farisäa. Paulus beschrift sien, opp Enjlisch saj wie Resume. Like, wan du west wua eene Oabeit, dan motst du mol een bät beschriewen, waut du aules fa Gowen hast. Un soo, Paulus, hee wia de Maun. Un dan sajcht hee wieda: Ekj wia iewrich, de Jemeent to vefoljen, un no däm vom Jesaz jefodade Jerajchtichkjeit wia ekj fälaloos. Hia es een Maun, dee haft de Entjes aula no Räd. Saul, hee wia een Maun, hee wia en Tarsus jebuaren, daut es eene reemische Staut. Doa haud hee eene reemische School jehaut. Un dan deed sien Voda am no Jerusalem, un doa lieed hee dan daut Jesaz unja dän väaschten Liera en Jerusalem. Un soo Paulus, hee wia de hechste Student en siene Klauss. Hee wist daut baste. Hee wia de jratste Hopninj fa de Farisäagrupp. Hia wia een junga Maun, I mean, dee wudd de Leida woaren, dee wudd an wieda leiden, dee hauden aulahaunt Dreem von de Saul. Un soo dit wia de werkjlicha Maun. Un Saul sajcht: Ekj wia soo to sajen von de bowaschte Klauss. Ekj meen, bowen Wota, doa wia aules krakjt en Ordnunk. Oba waut dan fa mie Jewenn meent, saj ekj nu om Christus sienthaulwen, moakj junt daut, wuarom. Hee bejäajent Jesus aum Wajch no Damaskus. Un eenjemol denkjt de Mensch, wan wie mol wudden Jesus bejäajnen, dan wudd et veleicht schaufen. Oba hee bejäajent Jesus. Un dan sajcht hee: Oba, hia es miene Froag fa die. Veleicht hast du aules krakjt no Rieej. Ekj meen, du weetst krakjt, woo du woascht Jelt moaken un woo rikj du woascht woaren un woo daut aula woat krakjt soo un soo utkomen. Un de Entjes sent aula no Rieej. Es daut Oba en dien Läwen? Es doa een Oba? Oba ekj hab Jesus bejäajent. Oba Jesus haft mie bejäajent. Nu sajcht hee dit: Mea aus daut, ekj see aul daut aundre Schoden, wan ekj daut doamet vejlikj, woo äwa aule Maussen väl wieet mie daut es, daut ekj Christus Jesus kjan. Un ekj froag mie selfst eenjemol, es daut really soo staut bie mie? Daut mie daut daut Wichtichste es, daut ekj Jesus kjan? Wiels ekj Christus goot sie, see ekj daut aula aundre Schoden un aus Drakj un well mau Christus jewennen. Un soo Paulus, hee wia de Maun, waut doa aules haud, waut bowen Wota wia. Hee kjeem von eene woolhabende Famielje. Some Menschen jleewen, hee haud soogoa eene Fru, wie weeten nich. Oba toom to de Grupp jehieren, waut hee deed, dan must hee really befriet sennen, soo daut wia soo daut aum besten. Un soo Paulus veloa rein aules. Weet jie wäajen waut? Wäajen Jesus. Oba hee sajcht, daut es mie aula endoont, daut es Drakj, daut es Blott, wan ekj dan Jesus hab. Un soo hia es diene Reif. Waut es doa enne Medd? Wan du mol 100 Prozent oprechtich best, waut es doa enne Medd? Waut es doa? Ekj meen, daut fa die selfst beauntwuaden. Es Jesus doa? Ooda kaun et sennen, daut du hast een jewesset relijeeset System, ooda du hast een jewesset Dinkj, waut du die hast toopjestalt? Ooda es Jesus doa? Un soo Jesus mott enne Medd bliewen von ons Rot. Waut es unja dien Boot? Un wan de Wint woat blosen, un dee woat, ea ooda lota, stalt wie dan om? Weet jie, dise Welt vesprakjt ons nich sea väl Goodet. Un soo, wan dit Jewicht hia nich es, dan es dit Boot nich wieedich opp Mäa to reisen. Un soo, wan ekj nich dit Jewicht unja mie hab, wan ekj nich opp dän Grunt sie, wan ekj nich Jesus hab, dan sie ekj nich wieedich opp dit Läwensmäa to schwamen. Wan wie näakjsten Sindach noch hia sent, dan well ekj räden aun jesäajent opp däm Läwensmäa. Un ekj well junt bloos eefach mol vetalen, wäa wie en Christus sent. Daut hab jie noch nie von mie jehieet, nich? Daut jeit mie mau sea scheen doavon räden. Oba weet jie, wäa sie ekj really? Waut es en miene Medd? De Auntwuat es nich en waut, oba en wäa. Un weet jie waut? Ekj oba, un dee waut to mien Hus jehieren, wie wellen däm Harn deenen. West du uk? Well wie secha moaken, daut wie han Jesus? Un soo, mien Hus, mien Hus saul een Hus sennen, wua Jesus tus hieet. Ekj oba, un dee waut to mien Hus jehieren, wie wellen däm Harn deenen. Un ekj well junt Moot moaken. Doot et nich soo vestonen, daut aules bowen Wota daut schlajcht. Daut es nich, waut ekj vesieekj to sajen. Wan daut aules es, waut du hast, dan woat dien Boot äwa Kopp stelpen. Wan et daut needichste woat fälen, daut et rajcht blift. Un soo well wie Jesus kjanen lieren. Well wie nich bloos sinjen onse Leeda, daut ekj spräakj dän Nomen Jesus. Well wie dän werkjlich kjanen lieren en onse Seel. Daut hee en ons wont un de Heilje Jeist wont. Un Paulus sajcht, weetst, daut Läwen, waut ekj nu läw, daut läw ekj en Jesus. Ekj selfst sie doot, sajcht hee, oba Jesus läft derch mie. Un ekj wensch, wie kunnen doa hankomen. Ekj jleich soo to läsen. Un ieescht emol haud ekj een Lieblingsschriewa. Un dee heet John Grisham. Some von junt kjanen dän veleicht. Hee deit Fiction schriewen. Political, nich political, oba court cases, foaken soone Dinja. Anyway, daut sent oppjemoakte Jeschichten. Oba hee schrift eene Jeschicht, daut Buak nant sikj daut Testament. Un soo hee schrift eene Jeschicht von een sea rikja Maun, dee 11 Billion Dolla wieet. Un de Maun, dee es oolt, dee es läwenssaut, aules jeit schlajcht. Hee haft dree Frues un de Famieljes vesieekjen aules to kjrieen, waut hee haft. Un soo, de Jeschicht fangt soo aun, daut hee es en siene Office, haft een 14. Stock, like, es et, un soo deit hee sien latstet Testament schriewen. un siene Lawyers sent aula rom un soone Dinja, un doa sent Doktasch toom seenen, aus hee werkjlich kloa jenuach es toom daut doonen. Un dan, aus see daut aula foadich haben un some von de Menschen sent aul veloten, dan holt hee sikj noch een Papia rut von hinja sien Rock, waut hee aunhaft. Un daut es sien met de Haunt jeschräwenet Testament. Un dan signed hee daut, un daut Testament deit aule aundre Testaments dootmoaken, waut hee bat doa jeschräwen haft. Un soo opp dit eensiedje Papia, doa lat hee siene 11 Billion Dolla aula to siene Dochta, waut kjeena weet, daut hee äwahaupt haft. Un soo hee haft mol wua eene Fru bejäajent, dee haft eene Dochta von am. Un dise Dochta, daut es een Missionoa en Brasil, un doa bie Bolivien un Brasil, doa wua opp de Grenz, deep en de Boaj met een Indiaunastam, waut meist soo läwen aus gaunz wille Menschen. Un soo, dan schekjen see een Lawyer doa han toom dee finjen. Un schlieslich dee finjen dee uk, un nu saul see de Papieren signen, daut see oaft 11 Billion Dolla. Un see sajcht: "No, waut halpen mie 11 Billion Dolla hia em Woolt?" Un soo see nemt daut goanich aun. See sajcht: "Ekj hab mien Läwen gaunz hanjejäft fa disen Indiaunastam. Hia läw ekj, hia woa ekj stoawen. Un mie fälen kjeene 11 Billion Dolla." Daut dichtste bie Stua fa äa, daut wia hundade Miel auf, must opp een Boot, opp een Paraguay River, ooda Bolivia River, whatever daut es. Doa must see doa han foaren, daut dieed Wäakjen doa han foaren, äa halpt daut Jelt nuscht. See läwd hia en disen Indiaunastam, hia wudd see läwen, hia wudd see stoawen. Un weet jie, daut Buak wia mie interessaunt, ekj meen, daut es eene oppjemoakte Jeschicht en jewesse Moten, oba daut haft doa noch eene interessaunte Woarheit bennen. Daut dis Maun 11 Billion Dolla em Wieet haud, Läwenstiet bowen de Wotalinie jeläft. Oba hee haud eene Dochta, waut Läwenstiet unja Wota haud jeläft. Un de Unjascheet es meist nich to bejriepen met ons Vestaunt. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken. Wan wie schaufen, wan wie buen, bitte doot mie nich oajch vestonen, ekj meen nich, daut daut oajch es, wan wie Hiesa buen, niee Foatieja kjeepen, ooda Business buen un soo wieda, wan wie daut doonen. Oba de Uasoak mott sennen fa daut, waut unja Wota es. Wan wie Jesus nich haben, dan haben wie nuscht. Wan wie Jesus nich haben, dan go wie veloaren. Wan wie Jesus nich haben, dan haben wie kjeene Erleesunk. Jesus auleen es de Wajch nom Voda. Amen. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du ons Erleesa best. Dankscheen fa Jesus. Un Herr, halp ons, daut wan wie hia bowen Wota schaufen un wie sent Menschen, waut sea schaufen, un wie vedeenen goot, un wie buen sea, halp ons, daut wie daut woaren brucken, toom unja Wota. Daut wie Jesus woaren kjanen un daut wie Menschen woaren no die brinjen. Herr, daut es ons Ziel aus Kjoakj, daut Menschen woaren Jesus kjanen lieren. Wie haben een feinet Jebied, Herr, un wie haben et sea fein enjerecht. Un wie schaufen, toom aules fein haben. Halp ons niemols vejäten, daut wie brucken die. Un daut es, wua wie aula han wellen. Wie wellen die kjanen lieren, Herr. Dankscheen fa daut du ons woascht halpen. Amen.